Það komið að Dog Sports Business. Jón Rúnar Halldórsson ofur F-áingu búin að vera í forsvari fyrir F-á í því að hann sagði mér áðan 40 ár. Það ríkisskattstjóri hefur svona beint sjónum sínum að íþróttum og Jón Rúnar ætlaði að ræða það við mig á samt aðstöðumálum F-áinga í Hafnarfirði sem að komast í hámæli svona áramótin og eru enn í umræðunni. Svo ætla ég að spyrja Jón Rúnar út í F-á því að F-á varð allt í einu langbesta fótboltalið landsins og í fjölmörg árum eru þeir annarkvort í fyrsta og öðru sæti og stjórnuðu í íslenskum fótbolta og ég ætla aðeins að fara yfir þetta með honum til þess að halda úti útgerð eins og Dr. Fútból þá þarf hjálp. Og þá koma Play að sjálfsögðu til Dr. Fútból og þeir eru með 25% afslátt á Sólulandastaði sína með kóðanum DOC. Já, þeir eru með Dr. Fútból í liði og kíkið á Play og þið getið með hans farið til Malaga og þar hægt að rúla sér yfir til Costa del Sol eða til Marbella og svo auðvitað stórvinir Dr. Fútból, F á okkar Kópavogsbúa sem Bíkó, byggingaverslun Kópavogs. Og það eiginlega þar sem ég hitti Jón Rúnar í fyrsta sinn. Þar sem var ég með leiguna þarna í neðri hæðinni, í portinu. Já. Þá var ég búin að samina leiguna og pípulagningarnar. Og þar röltir þú bara inn og sóttir þarna kerrur og bara labbaður og ég var bara, byrju, hvað maður þetta? Og ég hélt á þeim tíma að þetta væri Halldór Halldórsson markurur sem ég hafði þekkt frá að ég var barn. Og ég bara, helvítið hann eitthvað veður hann í allt hjá mér á leigunni en það kemur síðan í ljós að þetta var ekki Halldór Halldórsson markvörður heldur Jón Rúnar Halldórsson þá verandi formaður knattspyrnudeildar F-á þú veist, þú náttúrulega alveg fyrir það að bróðin landsmaður í fótbolta allandsmaður og fyrirli. Varst þú ekki í fótbolta? Ég var, ég var í fótbolta en ég hætti snemma og Ég fæði aðeins byrju mækjum bara svona Svona, ok. Já, góðan daginn. Já, góðan daginn. Takk fyrir að fá mig. Takk fyrir að koma. En, ég var nú aðeins, það var nú gaman að því að þetta var 74. Já. Þá var ég 16 ára. Pat Quinn þjálfari, skoskur. Pat Quinn. En það var gaman að því og það eru margar sögur til að því þetta var líka í þá tíð líka svolítið skemmtilegt að hún var akkurat að koma dóttir hans með barn og barnabarn sitt núna helgina í heimsókn skoða hvar kallinn var að þjálfa og svona og við að bróðir áður nefndur margreindur landsliðsmaður og bakvörður hann fór með hana í svona ferðum verustæði hans sem voru nú margar skrautlegar söguna til en þetta var toppmaður og hann kom okkur, þetta var árið sem að við fórum upp í efstu-deild í Skiti síðasti leikurinn þar var spilaður á Þróttarvellinu sem að núna IKEA neða hvað heitir þetta þannig sem við sund Malavöllu þar þannig að þetta eru en ég segi nú barnabörnunum mínum það núna að ég hefði þurft að hætta því að ég var svo lélugur í bakinu ég var bara ekki nóg góður held ég Já, þú veist en ég spilaði einhverja leiki meistaraleiki? Já, í þá tíð Í hvaða, en í hvaða stöðu varstu? Ég var miðju enda með augu í nakana líka sko. Já, það þannig að þú ert fyrir leikmann þannig að því að þú elst upp á svona heimili það ekki óðurlegt að þú fari í fótbolta ég meina bróðin óbyrlega, þú veist betri leikmann F.O. frá upphafi og hinn í markinu Já, Aldur sem þú sagðir að það hefur tekið Kerrurnar? Já, kerrurnar. Ég segi nú oft sko þegar menn segir, þú hittir menn svona og þá segir menn, nei, þú hér og þá segir ég oft, nei, þetta Halldór bróðir en þetta var nú bara svona andin í ekkit bara þarna Ólafstöð barnarinn í Hafnarfirði þetta var bara andin, strákar fóru í þetta sumir urðu betri en aðrir og svo var þetta komast í meistaralok þá var þetta náttúrulega bara
menn fóru nú að heiman fyrr þá en nú jú. Þannig að þeir þurftu nú að fara og badneignir og þetta menn verður ekki langlífið í þessu Nei. og þetta þótti nú hálfgerður bjánagangur að vera að leika sér í þessu Já, og sumum þykir það en sem betur fyrir að þá hefur þetta breyst mikið og á eftir að breytast mikið Svakalega fótboltakúltúr í þinni fjölskyldu, ég meina það var náttúrulega með þú veist, allstaðar í kringum Viðar náttúrulega eru fótboltamenn og annars slíkt og ég meina í þinni fjölskyldu náttúrulega Jón, soninn, náttúrulega mjög frambærilegu fótboltamaður, góður hægri bakvörður Friðrik reyndi fyrir sig í boltanum, Íringarnir prófuðu hann og hann fekk ekki að vera áfram Nei, Friðrik verið svona svipar og ég en þetta nú, eins og ég segi þetta hefst nú allt með því að menn fara hann og Viðar auðvitað höfuð okkar í þessu þegar það var engin svona íþróttalegur árangur fjölskyldulega séð þar á undan Nei. og þetta á kallinn ég meina sko FH í raun og veru ég meina það 35 ár síðan að þið voru svo nált í að vera Íslandsmeistarar 89 og við ætlum ekki að fara að rifja það upp en það var svona, þá fer FH svolítið á kortið fyrir fótboltarum á Íslandi og ég meina og þið fylgi eftir að fara í bikarúrslit og annað slíkt en það gekk lítið að vinna og ég man eftir að hafa verið staddur í æfingaferð árið 1999 og hort yfir á FH-inga æfa og þetta var meiri eins og einhver bumbuboltaklúbbur þeir voru allir í sikkurum búningum voru ekki æfingafötum og þeir voru einhvern veginn, það var allt út um allt og ég sagði bara, ég man eftir að setja mér, þú veist, hugsaði fyrir 10 ára síðan, þá voru F-fáingar bara þetta góðir, sko. Þetta var eins og ég segi, þetta var meira svona eins og einhver samtíningur. Hvernig gerið þið F-fá að svona alvöru fótboltalegu ef var þetta farið svona í stuttu máli? Já, mjög stuttu. Já, eins og ég segi, sko, við vorum náttúrulega, sko, F-fá var í gegnum tíðina svona sem núna talað í gamla daga þá var F náttúrulega handboltafélag og þar voru hafþýskar íþróttahetjur það voru F-fáingar í handbolta og handboltin var yfir og allt kring þú æfðir fótbolta bara á sumrin bara til að gera eitthvað bíða eftir handboltana svo voru menn í sveit og þú veist, þetta var ekki neinn alvara í þessu en FH þrátt fyrir samstöðuleysi í búningum og það allt saman eins og þú segir að fótboltinu var samt alltaf eftir að FH var þá var alltaf svona FH spilaði skemmtilegan fótbolta, það voru flinki strákar mikið og en eins og maður segir, það er ekki nóg að eiga góðan leik ef þú vinnur ekki og við vorum jójólið lengi síðan það þarna undir og rétt aldamótin 2000 upp úr því að þá var hópur manna sem að ennþá eru til og menn bara eiginlega kortluðu bara sko hvernig getum við gert þetta og við vorum með þetta svona ákveðnar hugmyndir hvernig var hægt að gera þetta og síðan voru við getum sagt heppnir ef að það er orðið við vorum mjög heppnir með leikmenn við komum með Danirnir sem að urðu landsfrægir og hlutirnir byrjuðu að ganga upp og það sem að maður finnur svona seinna meir er það að þegar þú veist að þú ert svona hluti af gjörningnum allir bæði þeir sem eru þjálfarar þeir sem eru í kringum þetta þá einhvern veginn hugsaðu betur blómið og vökvarða og fæðir meiri ákefð og kærleika og þetta fæðist þarna síðan hefst þetta tímabil þar sem að við þið vinnir bara allt erum bara langvæsta liðið og menn byrjaði að horfa til þess hvað við erum að gera og svo byrjaði menn að tala þetta kallt á toppnum og ég hef aldrei skilið það það getur verið vindasamt það er yndislegt að vera þarna og það er yndislega lít menn hafa og sérstaklega þeir sem þekkjaði ekki neitt það er að hafa hotn í síður þekki hinnir
þannig að það verður bara hafa það. Já. Og en það sem fylgir þessu líka þegar það er ekki bara í þessu, bara almennt að þú byrjar að taka árangurinn sem sjálfgefin. Það er bara það er bara þannig, þetta er eins og þegar þú ert að veiða. Já. Og og þú kastar og það er alltaf fiskur á og svo allt í einu ferði annan á veiðistað og það er ekki neitt á og þá skilur ekki hvað er að. Nei. Það er að segja og við held ég þegar maður byrjar að horfa aftur við og ég ætla að hætta að nota við, ég ætla bara að segja ég. Já. Því að ég er hér og ég er að tala og ég hafði mikið þetta að segja. Og maður er ekki eins mikið á vaktinni. Nei. Þú byrjar, ég man eftir því einu sinni að við töpum fyrir Fram í bikarnum. Já. Og daginn eftir hitt ég á gætan minn Óla Jó. Já. Ég fór bara til hans og spyrja, Óli, hvað gerðist? Já. Bara, hvað var þetta? Já. Og Óli náttúrulega hnippti bara öllum og nagaði blýjandinn og já, þetta gerist. Nei, sko, þegar þú komið þarna, þá áttu að fara að hugsa þinn gang. Svo spilar auðvitað inn í þetta að við byrjum að lenda í aðstaða byrjar að trufla okkur mikið. Já. Við höfum eitt mikil orku í að byggja upp aðstöðun okkar. Já. Það tekur frá okkur orku og eins og ég segi, það er nú svo tek ég þá ákvörðun að skipta út þjálfara. Já, en þú veist kannski aðeins áður við fyrir minni það, því að þú átti ótrúlega successful, sko, þú sem býr til þjálfara meðan að Óli er þjálfari, þá ertu bara með að búa til þjálfara í heimi sem er að fylgjast með, er bara að vinna með Óla, þannig að hafa bara svona mjög, þess að myndi segja smooth breyting og það bara áfram heldur velgengni FH og það er í næstu 10 ár. Svo gerist það einhverstaðar kringu 2000 og þið var Íslandsmeistari 2016 og þið tapið dálítið af leikjunum, hann að síðustu leikjunum og þetta myndi svolítið á KR 2003 þegar þið raskjölduð og í lokaumferðinni 7-0 þetta var svona maður svona sá aðeins það er eitthvað kannski mögulega eitthvað að fara að breytast. Alveg rétt og talandi með heimi, sko, ég manni því þegar Óli er sem sagt ráðinn landsliðsþjálfari og sem var eiginlega bara sjálfsagt mál já, algjörlega. Ok, og þá var ekki upp á teiningnum að menn í Laugardalnum reiðu upp veski til að borga fyrir þjálfarann sem þið taka, en látum það eiga sig og ég man eftir því að ég og Lúli Arnars hittum bara heimi og það var bara ein spurning, treystur þér í þetta? Svarið var já, ok, done deal. Sko þetta þýddi bara það að þú var svo viss með allt sem þú varst að gera. Þú var svo viss með þá sem voru með þér í þessu þarna, Lúli var náttúrulega með mér mjög lengi og ótrúlega gott að vinna með þeim dreng og hann hafði sig ekki alltaf mikið frammi en á stundum of mikið en látum það eiga sig en þarna varstu bara með að þú varst með svo klára sýn og líka þetta að það áttaði sig allir á því og ég held að menn ættu svona sumir hverjir að þessar buglir í þessu, sko, menn tala þjálfara, góða þjálfara vissulega gott að hafa góða þjálfara, góða leikmenn og allan þennan pakka en það þarf allt að vera til staðar. Ef baklandi byrjar að hiksta eða aðstæður eða eitthvað byrjar að hiksta þá gengur ekki vel. Nei. Og ég held að menn átti sig ekki alltaf á og ég áttaði mig ekki á því fyrir aðeins seinna sjálfur að hvað þetta skiptir miklu máli. Hvað skiptir miklu máli að það sé allir vélapartarnir sem eru velsmurðir og ganga vel.
Já, þetta eins og ég segi, þá var bara að gefa þarna á bátinn, ég meina, það svona magna að skoða þennan uppgangstíma ykkar F-fáinga á þessum tíma, þeir eru mikið þrátt fyrir að þeir séu að kaupa góða leikmenn, þá voru þið alltaf að, svona 13. 14. leikmaðurinn alltaf einhver grjótharður F-fáingur, 13. 14. maðurinn var aldrei á þessum tíma, þú veist, þegar maður bara horfður tilbaka, það var aldrei einhver fyrir maðurinn maður í fílu eða eitthvað slíkt, þú veist, þetta var Heimir Guðmundsson eða það var sonuðin eða einhver glerharðir F-fáingar sem að þarna, þú veist, það var alltaf svona, það var ákveðin svona þema í öllum þessum liðum alveg frá á velgengnistímanum. Já, ég held að þetta sé rétt hjá líka og sumir segja að það sé meðvituð ákvörðun að gera hitt og þetta ég held að þetta sé bara það sem við vorum að gera þetta er bara uppeldislegt atriði F.A. fyrir mér og mínum er bara fjölskyldumeðlimur F.A. fyrir mér hefur miklu meira að segja heldur en svo mikið annað og til dæmis þegar þú ert formaður og þegar þú ert þarna og þegar þú ert tekur að þér að fara fyrir einhverju sko það er oft verið sagt að við séum ódælir og fyrirferðamiklir og ásþingum og ég veit ekki hvað sko eins og með leikmenninni mína í gegnum tíðina og félagið mitt sko ég veð eld og brennistein fyrir þetta fólk það er ekkert sem að mátti halla á þá þú varðst bara að verja þá alveg eins er það með félagið þitt og ég skil ekki til dæmis þessar það var nú skemmtilega hérna í Kanada þegar KSÍ-þingin voru í 2 daga og menn tókust á en svona þróun í því undanfarin ár ég oft, sko, þetta er bara eins og þetta sé hérna ársfundur blindra og heyrnarlausra sko það segir engin eitt Nei og þetta er náttúrulega að fara að skoða þetta er svo flókið en hvað þetta varðar ef við höldum okkur við FH og ég klára þið takið yfir íslenskan fótbolta þið vinnið allt þetta verðist bara einhvern veginn maður bara sér ekki fyrir endan á FH Nei. Og þið eru þarna alltaf bestir og hvað verðið 8 sem Íslandsmeistarar á þessum árum mann aldrei neitt svona en þið allan rúlið yfir þetta Svo fer þetta eitthvað aðeins að högta þið skiptu út heimi þarna 7. október 2017 Óli kemur inn og svo er hann sóttur þarna af dönsku liði og svona kannski botninum svolítið ná 2022 þegar þið lendi í næsta sæti og eðlu árferði hefðu fallið og farið í afkomlega og aðra deildina sem þið þekki vel að þið bjargið ykkur út úr því og svona eins og í dag þegar maður tala við fólk sem er að fylgjast við fótbolta flesti sem ég tala við segja bara já, FH eru í neðri hlutanum í ár þú veist, þegar deildinum er skipt verða FH-ingar í neðri hluta Já, ég hef svo sem ekki ágjör af því og hef yfirleitt ekki haft miklar ágjör af því hvað fólk er að blaðra út í bæ en sumt af því fer ólýsanlega í töðan á mér en það sem gerist í þessu ég held að og ég hef sagt það inn í mitt félag og sagt það bara annar staðar að stór hluti er mér að kenna vegna þess að eins og ég sagði áðan þú ert ekki eins vakandi og skarpur þegar byrjar að líða vel byrjar að halla þér aftur í sætið þessi típan, þeir sjá allir þetta fyrir sér og þá gerist þetta og svo það byrjar eins og það segir hann að við töpum og þú, já, en þetta hlýtur nú að reddast í staðin fyrir að hefur verið velvakandi verið á tónnum og ekki búin að hella þær í glasi og kveiki vindlinum og mikill rjómi, hann nærir ekki já, rock and roll en hérna þá gerist þetta og það sem verst er við þetta svo hætti ég og ég taldi bara líka að ég hefði ekki meira fram að færa
og það taka aðrir við Já. og það er ekkert hægt að segja að þeir hafi gert einhverja vitleysu, það er bara vélinn fær annan takt og við erum að horfa á þetta, við sjáum ekki merkilega lið en stærri klúbba, eitt klúbbur núna bara, sem er búin að í Englandi Tala Manchester United? Já, ég er að tala City ákvæða núna, sko, hinn er búin að vera svo lengi í ströggli en sko, ef það væri einhver sem segði bara, heyrðu þetta er þessi skrúfa sem laus, hertana aðeins og þá fixa þetta málið er bara það að þú allt í einu stendur frammi fyrir svona hlutum og þú veist ekki hvað það er að gera en það sem mér finnst við hafa gert vel og þeir sem hafa verið núna síðustu og menn hafa áttað sig á þessu þú talar að við heldum okkur uppi vegna þess að við erum allir í fríkirkjunni heima fríkirkjan er sterkari sálega séð og hérna en það sem gerðist þá og á eftir að skila okkur núna að menn áttuðu sig á stöðinni ok ekkert quick fix gefum okkur einhver tíma sama og þegar við í rauninni hérna aldamótin ákváðum að við ætluðum að verða stærri og við ákváðum hvað ætlum að vera þegar við erum stórir núna er þetta tekur blóðsitt og tár þetta tekur tíma en við erum á þessari leið og ég held að ekkert, ég veit að klúbburinn kemur ennú sterkari til leiks þegar að hérna frumsýningin verður og allir eru búin að æfa leikritið vel og þetta er vegferðin sem ég er full að trúa því að við eigum eftir að ná hærri hæðum og hæstu hæðum aftur en auðvitað er umhverfið öðruvísi núna en það er ekkert mikið öðruvísi eins og það var öðruvísi þá miðað við þar á það er alltaf eitthvað nýtt Sko, þú ert náttúrulega búin að vera í 40 ára eins og sagði mér, þú komst fyrst í þetta 85 og ég meina heyri að þú samfærir að FH mun rísa aftur og ég meina verða aftur í það lið sem það var eitt sinn það er eitt sem ég sé bara með á þínum stjórnunatíma og annars slíkt þið elskið endurkomur það er eins og Óli Jó er búin að kemur þjálfar og svo bara Vesen, heyrðu, hringi mig Óli Jó Vesen, heyrðu, hringi mig Óli Jó og ég meina Heimi Guðjónsson að koma aftur núna Pappi var aðeins að vinna fyrir Íkaukananda og það var alltaf þessi hugmynd að hringi Kjartan Másson og það var gert, hann kom alltaf aftur og svo komin í háká en ég meina, þetta eru þessi tveir menn sem hafa náttúrulega dominirað FH og í hennan allan tíma, ég meina, og þið prófaði að fara út fyrir þetta og gerið ýmislegt en endið á sama stað Er þetta ekki mikilvægasta ráðningin alltaf í fótboltafélagi? Þú veist, það ekki, við sjáum eins og upprössu Víkinga, þegar Víkingar gátu ekki neitt í mjög mörg ár, svo þessi sagt. Þeir ráðu þjálfara og einhvern veginn Víkingur í dag eða eitthvað lið sem að við erum að gefa okkur tíma til að tala Þú veist, mikilvægi er þetta mikilvægasta ráðningi sem þú þarft að sem formar knattspyrnudeild gerir? Er það þjálfarinn? Já, það er náttúrulega liggur í hlutarnins eðli að svo sé. En svo er þetta aftur þetta, þú talar endurkomu, sko, við í Hafnarfirði og þegar ég tala Hafnarfirði þá er það FH og við FH-ingar, við erum, það er alveg rétt, við erum svolítið svona heimáttalegir hvað það varðar að við viljum okkar fólk. Já. Við viljum að ef við getum þá notum við okkar fólk. Já. Við bara höfum þá trú að meðan við erum ekki, sko, það er að vera að tala stóru klúbbana á Íslandi, þetta eru pínu litli klúbbar, sko. Það er bara pínu litli klúbbar. Okay. Og auðvitað er þetta þannig að næringin, staðista næringin, hún verður að koma úr nær samfélaginu. Já. Hún verður að gera það. Já. Svo er þetta auðvitað þannig að þú getur ekkit sem yfirþjálfari eða sem þjálfari, þú getur ekkit pantað, hringt í yfirmann yngreflokka og sagt, eru 3 vinstri bakverði takk. Það bara náttúrulega kemur þetta einhvern veginn upp, þannig að þú þarft auðvitað að kaupa þér í matvælafræðinni er þetta fæðubótaefni, þú þarft að kaupa þér það sem þið vantar inn í púslið. Já.
en aðalatrið að gera þetta þannig að endurkomur við höfum trú á því að þeir sem skilja innviði klúbbsins þeir sem skilja og heyra hjartsláttinn sem í klúbbnum þeim farnast vel en þú verður að skilja þetta og það bara ekkert allir sem skilja þetta skilja FH auðvitað skilja allir auðvitað skilja, en það að segja þegar að því kemur að það svo freistandi oft að fara í blingið eða eitthvað sko veist að hafa einhverju trú á því að einhver vissulega eru þjálfarar misgóðir en þjálfari aldrei góður, hann getur aldrei sýnt sína bestu hliðar nema að gangurinn fyrir aftan sé í lagi það bara það, þetta svona trúi við þannig að ég held nú að hérna þessi perióda fyrir og eftir og meðan með FH þetta er nú bara endurtekning í sögunni FH-inga verða hérna aftur góðu, við ætlum að fara að ræða það sem að svona málana því að skatturinn hefur bankað upp á hjá íþróttafélagum og Jói Már ætlar að koma hérna til okkar og setjast hjá okkur því að Jón Rúnar, þú hefur flaggað þessu tölverðan tíma að skatturinn hann sem það með tilmæli til íþróttafélagana að þið fara að greiða hvað maður að segja, þeir fara að greina laun en ekki verktakagreiðslur eða hvernig er þetta Jón? Já Sælir Velkomin Jón Gott Heyrðu, hérna eins og þetta hefur verið rekið að stæðstum hluta og nú skulum við bara ræða fótboltan En þetta ávið allar íþróttir Bréfi fór á 3 boltagreinar það ekki svo veist núna en í sjálfum sér þú lest tilmælin eða þarna leiðbeiningarnar heitir þetta sem hann gaf út í februar 24 að þá þetta bara íþróttamaður, það tala íþróttamenn íþróttamaður og skilgreiningin þannig sko við höfum undanfarin ár frá því að að við komum upp okkur hversu gamlir við erum orðnir, það að segja ég í eina tíð þá var þetta náttúrulega bara allt svart og var þetta bara þannig og menn voru ekki fánina peningar og menn voru að fara að rífa utan af skurðum utan af söklum og reyna að ná sér einhvern pening og það var einhver peningar í þessu og þetta var alltaf vandræði síðan byrjar þetta þroskast aðeins og það þarf að koma inn í þetta aurar og þá byrjar að vera í þessu mixaða hagkerfi svart og upp á borði en undanfarin ár að þá hefur þetta verið þannig að laun og ef við tökum eins og ég ætla að segja, ef við tökum efstu deild karla og efstu deild kvenna lengi deild karla og kvenna launin sem eru þarna borguð ég myndi halda að þetta væri hátt í það að vera einhver svona 60% af heildarlaunum sem greidd eru í íþróttum örugglega bara meira give and take, eitthvað mjög stór partur og það kom í ljós í COVID-inu þegar styrkjamálin urðu því að þá átti að fyrst að greiða bara laun bara eins og voru launamiðar og þannig en það var einhver maður úr Hafnarfirði sem hringdi í ráðherrann þá og gerði grein fyrir því hvernig þetta væri og hann breytir því í að félögin fá styrk þannig að þeir sem voru verktakar hjá félögunum þeir fengu líka peninga og þá kemur það bara í ljós að yfir 80% þeirra sem þiggja laun fyrir greinina eru verktakar yfir 80% og við í sjálfum sér sjáum ekkit athugavert við það en skatturinn hefur ákveðna meining á því og færir fyrir því sín rögg en ég vil meina að við séum með ennú sterkari rögg gegn því
kannski aðeins bara þá með skattin og hvað hann kemur, menn að sem að skoða sko í rauninni lög og reglur verktöku og hvaðan það kemur að þá í rauninni sko, þá skilur maður alveg einhver verið þrjósku starfsmaður skatt sem skoðar þetta og segir þetta passi ekki saman ef hann vill sjá þá niðurstöðu, ef við pælum í því til þess að verktaka, ef þú ert verktaki þú veist, þá má ég ekki segja að komi vinnuna á okkur ákveðnum tíma, en þú veist, leikmenni að mæta um 5 eða 6 eða 7, skilur hvað ég meina verktaki sem þjálfari hann þarf þá sjálfur að skaffa allan búnað fyrir æfinguna, þá þarf hann sjálfur að kaupa boltana á vestinu og svo leiðis ef þú vilt sjá þá niðurstöðu, en það er auðvitað búin að skapa svo hefð að með þess svona höfum við verið að gera þetta fyrir mér, þá er einhvernig sko það er astnalegt að alltaf fara að breyta þessu sko, sem sagt að krefja þetta að hafa þetta launþegasamband, en þess að það passar heldur ekkit endilega sérstaklega vel þú veist vegna þess að hvað með eins og uppsagnarfresti og annað slíkt sem er þó inn í launþegasambandi þannig að sko fyrir mér það vantar bara rauninni sér útfæra reglugerð hjá skattinum það hvað á við íþróttafólk þannig að þetta er dálítið sérstakur vettvangur fólks að starfa á það er bara raunverulega málið þess vegna er ég hérna ekki og bara svona kannski aðeins punkturinn vegna þess að ef það á að knýja öll hérna félögum að fara sem sagt út í það að vera með launþegasamninga þetta mun þýða hærri kostnað fyrir félögin bara náðanlegin, það mun gera það hérna bæði sem sagt hvað varðar hérna mannafla á skrifstofu og líka síðan þá bara tryggingaldið og allt þetta og staðkvæmstu skatta þetta er flóknar útvarsla þetta mun bara skila sér í hærri æfingjöldum þetta mun bara hækka æfingjöldin fyrir fólkið og bara fólkdrarlandinu, svo það líkir fyrir Já, en sko tangandi þennan punkt og síðasta punktin hækka æfingjöldin þetta stenst ekki skoðan vegna þess að æfingjöldin eru nánast á hjá öllum klúbbum æfingagjöld yngri flokka eru ótengd afreksstarfinu. Já, þetta var líka við þjálfur yngri Já, en sko fyrir utan það að ég held að svona almennt séu þessi gjöld sem að rukkuð séu nú frekar lág. Sanngjarnt. Já, ok. En það sem ef við förum fyrst að þessu getur verið verktaki skilgreiningin. Já. Sko, skilgreiningin á það að þú að mæti vinnuna á einhvern tilteknum tíma, en ef ég ræði því sem verktaka og þú átt að gera þessi skýrslu og þú átt að skilinni fyrir þennan tíma. Ok, þú kennst ekkit undan með því, þú getur ekkit ráðið því hvernig þú skilar verkinu þínu. Nei. Ok, við getum sagt þetta sér sambarlegt. En afreksmaður í íþróttum hann þarf að hugsa sig 24/7 það að vera afreksmaður í íþróttum er ekki bara mínúturnar sem þú mætir á æfingu og keppir, það eru fæstu mínúturnar sem farið það, flestar mínúturnar farið það að hugsa sjálf á sig þetta finnst mér stæðsturökin svo erum við með rök að þú getur ekki við getum keypt og selt menn sko já. Það er ýmislegt við erum líka með afreksmann í íþróttum og það sem ég ætla að segja núna það er ennþá stærra það er að segja fyrir ríkið svo ertu svo góður að ringir í Arnar Gullarsson er þið út valin landslið já, en ég nú vinnu hérna hjá FH já, hörðu, það skiptir bara engu máli þú átt að mæta, það eru bara lög en það eru vísi ekki landslög en það eru lög íþróttarinnar og hvað gerir þú? Jú, þú ert alltaf einhvern í landslið jú, þeir fá einhvern pening fyrir í fótboltanum taktu handboltan eða köruboltan þá er þú alltaf farin að þú ert valinn og þú ert farin að spila fyrir landslið og það er allir rétt á þér og hvað gerist þú? Þessi gæi segjum að sé 19 ára hann er komin þarna þá er hann orðin fyrirmynd og allir einstaklingar á Íslandi hafa skoðun á því hvernig hann hafa sér hann má ekki þetta, hann má ekki hitt er það í skipulagri vinnu? Nei fyrir utan búningin leikmenn skaffaði í fótboltanum skaffaði sér skó, að þú mátt ekki skipaði með verið í skóm ef þú tekur samanlega kostnað á búningnum með skónum þá eru skótnir 70% það er dýrasti parturinn þannig að sko en það þarf að koma bara reglugerð íþróttafólk í heilsinni, það er það sem að gerast það er það sem við höfum tekið upp úr þessu og þetta, við erum hjá ETF Íslensku toppfótbolti að við erum búin að vera að vinna með þetta mál síðan ég heyrði af þessu fyrst á haustmánum 23
Við erum búin að hitta 2 fjármálaráðherra, íþróttamálaráðherra, forsætisráðherra, dómsmálaráðherra og við erum búin að vinna alls konar gögn og tillögur. Þið einir að vinna í þessu? Er toppfótbolta einn að pæla í þessu? Ég meina þetta hlýtur að því að þú talaði nú að þú ætlar að ræða þetta fótboltan. Ég veit ekki hvort þú hafa fylgst með þróuninni í körfuknattleik á Íslandi. Þetta Saudi-deildin í fótboltan og bara eitthvað djók, þú veist, það er bara við erum svo ótrúlega, meðan við það sem maður heyrir peningarnir sem er komin í hana, þannig að það eru fleiri sem ættu nú heldur betur að vera að velta þessu fyrir sér. Það röltir hérna einhver NBA-leikmaðurinn á fætur öðrum? Það vill nú svo til að ég er eitthvað svona fasteignafélag, er að leigja skrifstofur og með mér eru í húsi fyrirverandi formaður körfuknattleikdeildar KR og fyrirverandi formaður körfuknattleikdeildar Stjörnunar. Nú þeir eru að stofna íslenskan topp körfubolta. Já. Og það er nú, ég held að hafi nú smittast af því sem við vorum að gera í toppfótboltanum. Og svo vil nú þannig til og að það sé margir hafi horfn í síðu þess að íslenskur toppfótbolti leigir á hæðinni hjá mér. Það er margir hverjir sem halda það sé ómögulegt því að þá ráði Jóns öllu. Þú veistu hvað segir þetta annað fólk sko, sem þetta er bara svo mikið vanvirðing við því. En það sem þarf að gera núna og það sem við höfum séð í þessu og það sem leiðir til hvað gerum við erum aðilar af European League það eru sem sagt íslenski toppfótboltar í öllum löndum og Byggi sem er framkvæmdastjóri íslensk toppfótboltar er í ótrúlega góðu sambandi við allt þetta fólk og þegar að koma upp svona issue og þá er bara sendt út hvernig er þetta hjá ykkur og þá kemur bara hvernig þetta er alls þar. Og svo eru Íslendingar sem hafa svo litla trú á sjálfum sér stundum, þá aldrei heldur hérna með árið að við höfum fullnduð fótboltan þegar við komst í Evrópukeppnina að þá kemur alltaf spurningin, hvernig þetta er gert erlendis? Jú, þetta er gert misjafnlega erlendis og erlendis eru mörg. En það er allstað sérreglur. Fyrir íþróttafólk það meina? Fyrir íþróttafólk. Ok. Til hvers eru sérreglur fyrir íþróttafólk? Bara að útskýra fyrir fólki. Það er ólíkt í vinnusambandi íþróttamanns við eins og venjulegs launamanns. Ef þú kemur til mín og gerir samningu við mig og ég er hugsanlega ég fórustu fyrir eitthvað íþróttafélag eða fótboltafélag þá skrifa, þú mátt ekki gera styttri samning heldur en 1 tímabil. Já. Ekki lengri tíma heldur en 5 tímabil. Þú skrifur undir það að þú átt að mæta og vera til taks alltaf. Það þýðir ekkert að hringja í þessu tilfelli í heimi og segja, ég ætla að fara í sumarbúlstafnarstrákunum. Nei. Be there. Og svo þýðir ekkert að koma eftir sumarfríið eins og hérna hálfblásin bladra. Þú þarft að koma í standi. Þú þarft að hugsa þig. Já. Þú færð ekkert allt sem þú gerir er kvöld og helgar nánast. Þú færð ekkert fyrir það, þú bara sléttlaun. Þú hefur engin almenn réttindi, en það segir þarna líka í leiðbeiningu skattsins að hann er bara að horfa á þetta frá skattalegu sjónhorni, ekki frá einhvern félagslegum réttindum sem að launþegi almennt hefur. Já, þannig að ég er ekki bara að horfa upp á að framherji F-fáinga sé farin í fæðingarólof í 3 mánuði eða eitthvað slíkt eða? Það er það sem við erum þá að segja núna. Og við erum með lausn. Og lausnin, af hverju þykist við erum með lausn? Jú, við tökum eitthvað sem aðrir hafa gert. Við reynum að aðlaga það því sem við hugsanlega getum gert hér. Já. Og sko, menn er mest að tala um launin, en það sem er mesta ógnin hana, það er virðisaukaskatts ákvæðin hana. Og við þurfum að fara að borga virðisaukaskatt af veitingum og öllu þessu dóti. Við viljum bara taka það með einu pennastriki. Út. Já, við segjum bara íþróttafélög eða félög til almannaheilla eru undanþegin virðisaukaskatts ákvæðum innan félagsæðisins. Menn er alltaf að tala um einhverja samkeppni, það þýddi það að félag mætti ekki fara á 17. júní og vera með sölubásnir á Lækjartorgi
og selja vöru þar. En var ekki líka með ef sjálfboðaliðar að vera þá gerir ábyrgi fyrir staðgreiðslu og sköttum og öðru slíku það er náttúrulega með bara að drepa sjálfboðaliðar starf það þýðir það að þeir eru að segja og taka það með sér fram og leggja áherslu á það og ég ætla bara að segja það hér aftur, ég hef sagt það áður ég vil meina það að skatturinn hafi verið að gera þetta út setja þetta sterkt fram hann kom með þetta eftir áram þetta var tilbúið fyrir áram á 23-24 hann kemur með þetta í februar 24 hann og við höfum fundað með skattstjóra líka, ég glemt að segja það á hann hann í rauninni hérna gerir eitthvað þeir skatturinn per se er ekki á eftir íþróttafélögunum en skatturinn þarf að fara eftir einhverjum lögum sem eitthvað fólk hefur sett og það fólk er yfirleitt í vinnunir og Austurvelli og það er bara í fullri vinnu það að setja lög fyrir aðra en hvað var það íþróttir þá náttúrulega ekkert samband á milli lögum verktakagreiðslur hafa ekki aðlagast af afreksíþróttafólki það er rauninni bara niðurstaðan á þessu það og ef við tökum svo launin og því að það að verða launþegi og nú er ég hef nú oft sagt það sko, ég er næstu í lögfræðingur af því Halldór bróðir er lögfræðingur og hérna en sko það þýðir það að leiða orðin það þá ertu komin inn í þetta launþega kerfi og þá kemur þetta hvað með hérna, lágmarkslaun og hvað með þetta og hvað með hitt og orlofin og allt þetta við erum að taka þetta út úr því eins og þetta er gert á annar staðar ég þarf að tala við Braga Valdimar að koma með eitthvað gott orð bara launa maður, segjum það að það væri orðið næsti bæri við að þá myndum við fara í það að það eru 3 skattþrep og laun að man ekki tölunar 400.000 þá væri bara samningur þannig að félagi fær 100% tilbaka á útreiknum skatti og tryggingagjaldi og 3% lífeyrissjóði síðan væri það næsta þrep 50% og svo 75% þeir sem eru á launum sem eru yfir þetta er 1250-1300.000 það er bara fullur skattur á það því að þegar þú komum þangað þá er þetta bara orðin ágætlega launalega settur eins og annað fólk Settu þið þetta upp? Við erum, búin að setja upp það er fundur í kvöld merkilegu fundur það eru ETF sem stendur fyrir því og við höfum boðað á þennan fund fulltrúa eina boltagreinina það er að segja körfubolta og handbolta við glemtum blækinu en einhvern veginn fór það undir radarinn en og síðan svona fulltrúa frá sérsambandunum við búin að boða íþróttamálaráðherra og fjármálaráðherra ég veit ekki hvort það fólk komi en látum sjá, það er nú mikið að gera í nýrri ríkisstjórn þannig að og í framhaldinu þá munum við bara sem sagt keyra á þetta mál því ég held að við séum sko það er water under the bridge að ætla að móast eitthvað við með að halda þessari verktaka hugmynd mikið lengur. Auðvitað væri það gott að hafa þetta val og þá leið ef það væri val, þú getur verið verktaki með þeim skildum sem á því eru en þá þyrfti líka náttúrulega félagið að vera alveg klárt á því að það þarf að skila verktaka með honum vissulega er pottu brotin hér og þar hjá félagunum en það er ekkit sem að er ekki hægt að laga Sko, það kemur hérna í Morgunblaðinu 31. janúar, bara í síðustu viku Íþróttafélög fara á hausinn þá voru að tala um þessi auknu útgjöld sem þetta mun þýða fyrir íþróttafélögin í landinu og það er búið að reikna þetta hvað verktakagreiðslur versus launagreiðslur og ég meina fyrir í mörgum félögum er þetta hækka greiðslur 30 miljónir, 40 miljónir og ég meina þessi fyrirsögn að íþróttafélög fara á hausinn
þessi bara sleið í andlitið á manni. Já, þetta kvót held ég þarna frá formanni KR held ég alveg regla. Hefur hún eitthvað til síns máls? Ég kannski ekki svona full dramatíst en að því sögðu að þetta myndi klálega hækka álögur á félögin sem eru nú bara mörg fyrir að berjast í nógu miklum bökkum fyrir. Það engu til logi það. Og það líka eins og ég segi, þetta í rauninni sko flóknari framkvæmd að öllu leiti að þurfa að standa í svona bara einhverjum fullbúnum launakjörslum. Hvað margir sem starfa í FH núna þetta dæmi? Og það tekir bara alla saman. Í rauninni bara alla þjálfara, aðstoðarþjálfara sem þykja einhvers konar laun frá félaginu. Þú veist, ég meni, það kemur heldur fram í fréttinni, þetta sko örugglega 200 manns. Þannig að sko, þetta bara en alvöru launakersla að vera með svona í rauninni flókið utanumhald. Þannig að þetta myndi klálega vera meiri kostnaður og ég segi, þetta myndi einhverstað þarf félagið svo velta þessu síðan út annars staðar. Þannig að þetta í rauninni ekki og ég tek alveg bara frábært að heyra það að þessi bara komir í rauninni svona tillaga það að búa til einhvers konar í rauninni bara, hvað sem sátt í þessu máli. Þannig að sé rauninni bara þegar að íþróttafélag ætlar að greiða einhvern afríðstöðurmanni, þjálfara, hvernig sem aðsjálfara, þá fellur þú undir þennan bark hér. Við greiður eftir þessi fyrirkomulagi og það þá að vera þannig að það sé svo búið svolítið utanum fyrir íþróttafélögin þá með þess að þú segir skattaflóta eitt og öðru slíku sem væri bara virkilega sniðugt. Sko eins og FH með mjög stóra fótbolta knattspyrnudild eins og stærsta á landinu, handboltin er ábyggilega sá stærsti á landinu með þeim. Meina frjálslega íþróttir það er náttúrulega mjög stór deild innan fimleikafélagsins. Hafið eitthvað svona velti fyrir ykkur eins og bara þessi að ef þetta verður þannig að þurfið þá ekki að stækka þetta skrifstofu og ég meina þetta hlýtur að vera mannfrækt ef allt þetta fólk á að vera að launa. Jú, þetta er sko þetta er svo einkennandi oft fyrir svona alls konar umræðu sko. Ef við tökum íþróttir bara ég held í fram að á Íslandi er engin virðing fyrir íþróttum. Það er bara engin virðing fyrir þessu og þú bara til dæmis á Alþingi það fer aldrei neitt í gegn þar sem til bóta fyrir íþróttalífið. Það eina sem hefur gerst þar er það að það hefur farið í gegn alls konar hitt og þetta sem leggja meiri álögur og meiri vinnu og skyldur á íþróttafélag og þetta sko við erum ennþá svona málbúar hvað þetta varðar og horfið til dæmis bara á fyrir mér er til dæmis íþróttamaður ársins á Íslandi ekki skemmtilegasta sjónvarpsefni sem til sammála því og framkvæmdina því hvernig hún er bara tökum síðast á sama degi, sama kvöld fór þetta fram í Danmörku og Noregi og horfið bara á þetta horfið bara á hvaða skín í gegn hversu mikilvægt er til þjóðinni hversu mikil virðing er borin fyrir íþróttafólki að það er himinn og haf þarna á milli. Hér er alltaf verið að nöldra eitthvað afrekstra það er helvítis nöldur. Þetta gerir það verkum að svona hlutir eins og þetta með skattin og þetta að þú spurður á hann af hverju á að láta íþróttamenn hafa eitthvað annað en Bjössa á gröfinni. Það er vegna þess að þetta er öðruvísi þetta er miklu meira 24/7 commitment einstaklingsins og það að eins og með landslið þetta sé hvers konar verkun er þetta eiginlega að það er landslið að keppa hér á heimsmeistarmóti í handbolta og þetta er bara ströggl fyrir fólki sem er að keppa það en svo erum við að belgja okkur eitthvað út af því að heimta einhvern meiri árangur og þetta sé ekki nóg gott, við þurfum að vera meira, við þurfum þetta. Gáttu þessi strögglu fólki sem er að keppa íþróttamennina? Já. Eru þeir á háum launum hjá HSI þegar þeir eru að keppa það? Nei, ég þekki það Þeir fá ekki eins og fullan dagpenning. Ég held að í handboltanum sé ekki neitt. Nei, það er bara 0 held ég. Já. Fyrir mér er það bara ég vildi bara skilja samingi sko. Fyrir mér er það bara sjálfboðaliðan. Bara stoltið. Já, hvaða stolt? Fyrir hvern? Land og þjóð. Já, hvernig, en þarf þá ekki að sýna þetta? Jú, ég er alveg til umbúna fyrir það. Já, ég held allir sem saman það. Ég er til í það. Já, það er allir til í þetta. Þanga til þetta kemst inn í salin hana sem þessi 62 eru. 63 segi, já, eitt var ekki mættur komin núna þannig við veitum ekki 63 þannig inn í einu
þá kemur þangað, þá gerist ekki neitt. Nei. Svo eins og þessu skattamáli núna, við erum búin að fara til þessara ráðandi einstaklinga og það allir, já, þetta gengur ekki sko. Nei, við þurfum að laga þetta sko. Svo maður komin út, hurðin lokuð, maður heyrir það, hvernig bókin lokað já. Og það var ég eitthvað. Já, þetta bara íþróttir. Það gerist ekkert. Skiptir ykkur máli, en það þú sér það í fjárlögum. Já. Og það er gaman að lesa þetta fyrir sko, og hvernig þetta skiptist og við gáum nú ETF gáum nú út merka skýrslu núna 22 sem allir hafa lesið vantarlega hvernig fjármál frá ríki til íþrótta hvernig það skiptist og viðmiði við hitt og þetta og hvar við erum sko á botninum en það stendur alltaf enda íþróttafélaga mestu rekin af sjálfboðaliðum og það vantar bara sama sem þurfengan pening. Já. Þetta iðnaður, það er miklu meiri iðnaður. En hugsum fram á við, hugsum. Þið eru með þessar hugmyndir fyrir, kemur hún frá íslensku toppfótbolta eða kemur þetta frá handboltanum, fótboltanum og körfunni saman þessi þrjú þrep? Sko, það er þannig að eini aðilinn sem hefur lagt í þetta vinnu og þá tala ég vinnu það er að segja fyrsta stig er að átta sig á þessu og hugsa þetta, það eru margir sem er múin að gera það margir næsta stig er að gera eitthvað og það er eini aðilinn, það er íslensku toppfótbolti og sem oft vil verða og svo koma auðvitað aftur auðvitað þegar búið er að gera eitthvað já, við erum búin að vera að hugsa þetta og svona og við erum búin að ok, fínt er menn vilja koma vagnin þetta er tillaga sem við munum þá opinbera og skýra út hvort hún fari endilega svona í gegn eða með einhverjum breytingum ég skil ekki á hverju ætti að vera breytingar á því ég skil það ekki þetta er það sem aðrir er að gera það sem og þetta er aðlagað að því sem við teljum okkur að sé hægt að gera hérna og það skiptir bara miklu máli að þeir sem að hafa kvölina hafi líka völina þannig að sko þetta voru einhverjum bjánar sem sögðu þetta í upphafi sko hérna af því að ég er líka svolítið upptekinn af öðrum íþróttum hérna Jói og ég meina ég ætla alls ekki að fara út í þessi málefni þegar deilur FH við Morten Beck á sínum tíma því að þar snýrist þetta var ágreiningsefnið hvort það var í verktæki alveg en því og samningurinn hans í raun og veru sem er svolítið flókið máli ég meina þú ert með allar þessi íþróttir og þú hefur verið framkvæmdastjóri félag sem marga deildir það er einn hópur sem ég hef mikið áhuga sem eru bandarískir körfuboltamenn sem koma til næstins því að þeir koma hingað inn og svo bara einhvern veginn 3 leikir heim með þig eru á viku uppsannarfresti Já, er hægt að búa til þannig launasamband við launamann? Nei. Sko, þú veist þetta mun breyta svo miklu verir Já, þegar hann er ráðinn fyrst samkvæmt launamaður, þá getur þú haft fyrsti mánuðurinn ekki í starfi, þá ertu á vikumstafresti það ekki, þú getur haft á þannig nú erum við kannski komin eitthvað djúpt í eflingardótið og það en sko eftir 3 mánuði í starfi þá ertu komin í mánuðuppsannarfresti eftir þann tíma ertu komin sem 3 mánuðuppsannarfresti þannig rúraldi áfram, en þetta eru mjög varðandi körfuboltann og það náttúrulega er bara rauninni sko hvað segir maður, ég held að þeir kannski er erfitt með bara sjá hvort að aðilinn geti komið til landsins kannski í janúar þegar það er myrkur hérna og skýta kuldi og hvort það geti bara funkarað hérna og eina leiðin til að tjekka á því er bara að fá hann hingað og bara prófa nokkur mæðingum er ok, hann getur þetta þá höldum við áfram og þá sem sagt verður hann en það er bara þannig, þetta er rosalega brútal kerfi svo körfuboltinn er með þetta fótboltinn er mjög sjaldan með svona pælingar þegar maður er fenginn þá er svona búið að leggja dálítið mikið á sig strax og þetta þarf að ganga upp það er bara þannig og það er margar sögur það að menna einhver aðlega koming og það gengi upp og það kostar gríðarlegan pening en já, körfuboltinn er mjög brútal Mér finnst þetta bara áhugavert því að við erum að heyra þessi peningar sé alveg að aukast ofboðslega í körfuboltanum alveg ofboðslega og ég meina
Tindastóll að ná einhverja leikmenn núna sem að bara, það trúir enginn að sé að koma til Íslands og það verðist ekki vera neitt svona regluverk hvað og megi vera með dýrt liðið eða hvernig sem þeir eru bara, eins og segi, NBA leikmenn með reynslu það, hann að koma að hinga í massavís, eitthvað sem maður sá ekki fyrir bara fyrir nokkrum árum síðan. Nei. Og reglukerfin alltaf að breyta sem er í KK líka hvað þetta var. Jú, það sem ef við tökum korfuna og aftur, ég hef allt mitt vit. Já, þú hefur líka, bróðinn var náttúrulega formaður, það ekki, Tindastóli. Halldór? Já, hann var eitthvað í stærðum. Hann var bara Mafi Jónsson þarna fyrir norðan. Kölluðu það, strákanir, kölluðu mér það. Mafi Jónsi. Leikmennir, þeir höfðu leifið til þess. En sko, hvað var það körfuboltan? Og líka handboltan sko alþjóða regluverkið og evrópska regluverkið sko það bara leifir þetta. Já. Og það svo erfitt fyrir þá flæðið að því að þetta ekki bara Ísland, það eru fleiri lönd, það þá erfitt fyrir flæðið ef að þú ætlar að vera með einhverja sko sérreglur. Og svo náttúrulega hefur þessum útlendingum í körfunum fjölgar svona mikið, það bara að því að flugfargjöld eru svona lág. Þetta var ekki hægt í gamla daga, þetta var sem kostaði eitthvað. Frá Bandaríkjunum. en sko, auðvitað endar þetta, þú getur auðvitað búið til staðreglur, homegrown og þetta dót. Og við höfum verið með það í körfuboltanum. Já, og þetta hefur gefið eftir, vegna þess að væntanlega er þá pressan af því að það er ekki einhver big mama sem segir að þú megir þetta ekki, sko. Menn vilja bara fá að stýra sér sjálfur. Já. Og auðvitað endar þetta þá þannig að ég veit ekki hvað yfirleitt þeir sem fara í og verða afreiksmenn í íþróttum, þeir geta farið í verða afreiksmenn nánast í hvaða íþrótt sem er. Þetta eru svona gæjar og skvísur, stelpur. Það hlýtur þá bara að leita í aðrar íþróttir af því að þú sérð að þú hefur ekki framgangin, sko. Og þá getur þetta bara verið skemmtideild í körfubolta, þeir sem hafa áhuga á því, þá er þetta bara skemmtilegu leikur, en þá verður að fórna því að það segir sér bara sjálft að þú sem einstaklingur og ætlar að velja þér körfubolta og þú horfir á hvernig þetta er, þá náttúrulega segir þessi sjálf, þú nærði ekki nefnum framgangi. Nei. Og þá lítur það bara að deyja drottnin sínum. Og landsliði munur henni finna fyrir þessu, hvernig sem það kemur svona bara síðan meir. Það var alltaf eitthvað 2+3 regla, hvernig sem það var orðað, sko, inn á í einu líka eitthvað hannig. En svo ertu auðvitað með þetta, og það er alveg eins og með sko, Ísland, við fótboltanum, sko, við munum alltaf eiga á brattin að sækja með að verða góður og þessir miljónum þjóðir. Þeirra bara hafa miklu meira úrval að ráða. Og svona er þetta líka með rekstur á afreiksíþróttafélögum út á landi. Þegar að lífmassin er svona lítill, bara, það er bara ekki til fólk. Nei. Það er bara fiskvinnslunum annars að þú fá útlendinga til að vinna vinnuna og ef þú hefur ekki fólk og þá þarf það útlendinga til að spila leikinn. Já, ef þú ætlar að vera með annars verður bara að hætta en ég ætla ekki að binda en það er svo margt sem er frábrugðið í lífi íþróttamannsins versus hinn venjulega launamanns og ég held að það er auðvelt að útskýra þetta væntanlega fyrir hugsandi fólki hérna með skattinu, ég meina ef við tökum nokkur dæmi sem að eiga ekki við íþróttafólk fótboltamaður fer ekki í fæðingarorlof fótboltamaður á ekki rétt á einhverjum sumar leifistögum. Fótboltamaður fer ekki í sumarfrí. Fótboltamaður fer ekki í sumarfrí, afsakið. Bara í rauninni þú sérð aldrei fótboltamann í sumarfrí á sumar, þá er það bara high season hjá honum. Það er bara þannig. Ég veit að núna vantar Arnarsveininga að segja að þau eru að fá sumarfrí mannstu sem við höfum rætt á síðast ársyngi á eins og það var. En það er bara þannig, eðli íþróttamannsins á Íslandi, fótboltamannsins þannig að það er bara þetta öðruvísi lífstíl. Þeir fara í sumarfrí þeir flýja allir til svona spánar það ekki í október og nóvember. En málið er sko, þegar þú talar að það er að láta einhvern hafa sumarfrí sko, það er ekki bara nóg, og það kemur heim og saman þegar sem ég var að segja áðan. Þú gefur frí það er ekki keppt í 2 vikur og það er ekki æft í 1,5 viku. En það þýðir ekki það að maðurinn eða einstaklingurinn fari í þetta sem við köllum frí, steikur, bjór
allir pakkin, hann passar upp á sig, hann getur ekki gert þetta. Nei, það er að passa upp á sig. Þannig að þetta er náttúrulega bara orðið, það er að segja kröfunar eru orðnar gríðarlega miklar. Þetta er sem sagt að fara í frí og að fara í frí er ekki það sama, þarna á milli. Það er svona þýðir ekki að tala um þetta. Það er svona, ég held bara samt að þetta sé ekkit stórmál. Ég sagði það nú við fundi mínum við síðasta fjármálaráðherra sem ég heiti. Það er alveg ótrúlegt með ykkur. Þið byrja allar setningar á því þetta sé svo erfitt. Það er allt svo erfitt. Þetta er ekkit erfitt. Nei. Það er búið að setja öll þessi lög sem eru skökk fyrir okkur. Já. Og það virðist ekki verið erfitt að gera það. Það hlýtur þá að vera jafn auðvelt að ákveða þessa hluti vegna þess að svona hlutir hafa verið ákveðnir annar staðar. Þetta er það sem að eins og við sjáum okkur geta gert þetta og þá vil ég nú bara meina það því að þessir 63 sem áfram eru þarna niður á Austurvelli, engin farin en þá þeir eru í þjónustu við okkur eða ekki? Jú. Voru ekki 3 fjármálaráðar á síðasta ári? Þú veist ekki að hitta það var Bjarni, Þórdís og Sigur Ingi 23-24 Jú, við hittum þarna hitti einn af þessum hitti ég sem fjármálaráðara og forsætisráðara En hérna varandi þennan fundi í dag ég meina, þú talið um hver eru bóðnir það inn getur hinn venjulega íþróttaáhuga maður fylgst með þessu verður eitthvað dreigð saman eða er streymi eða er eitthvað fáið niðurstöðu bara nú er þetta þannig að þarna verða náttúrulega rætt mál sem er mjög viðkvæm og má ekki nei, þetta er náttúrulega ekkert viðkvæm en auðvitað verður að hafa ekkert stýra þessu það er sem sagt við erum búin að senda út nöfnin eða aðilana þú getur mætt nota bene svo að það sé sagt í ómbelega ég var búin að bjóða þér, var það ekki? Jú, já, þú bauðst mér ekki með, nei það var að loði Gastur þér fram á gangi Nei, og þú getur annað mætt fysiskt eða á hérna hvað er það? Teams síðan vonandi sjá allir ljósið og það verður einhver niðurstað og þaðan ég held að verða einhverju fjölmiðlara þannig að við erum bara að við fáum eitthvað að heyra hvað gekk að Já, ég meina þetta er komið þangað og það má kannski segja það að eins og ég kannski hef sagt sjálfur gallin við okkur sem hefum verið að vinna í þessum íþróttum sko, við erum svo sjálfgefin sko, það er allt svo sjálfgefið það er svo sjálfsagt að komi bara allir á æfingu það er hægt að var alveg sama hvað hérna er hrúað á þig já, ok, ég bara gerir það líka þá þannig að við höfum ekki verið neitt sérstaklega það sem kalla mætti góðir áróðsmenn fyrir okkar hagsmunum við höfum verið allt og lélegir í því og ég ætla nú ekki að fara út í það hvernig hérna hvernig mér finnst svona yfirlagið í þessu öllum saman virka en við erum alveg ótrúlega lélegir lobbyistar en núna ætlum við að breyta því við erum búin að panta viku á Austurvelli maður þarf víst að panta núna Viltu sé sambundin ekki á staði sem er alveg vel í lobbyismannum Nei Það tjáltaður það er núna við bara að borga tjáltaður Það þarf að koma með fánan líka Nei, mér finnst það ekki og ISI og allt þetta mér finnst það, en svo getur maður auðvitað sagt að jú, þú þegar þetta kvelur þig ekki þá ertu svo sem ekki það æsaði út að því Jónsi, ef við setjum aðeins punkt bak við þessi mál og ég laka til að heyra hvað gengur þarna á í dag en já, þú blæst það er varandi þess að skýrslu sem kom í lok árs aðstöðumál ykkar F-fáinga og þú svaraðir henni þú gafst gleðu jólunum að líða og svo svona á 13. eða einhvers tíðan í janúar þá svaraðir henni og hvar standa þau mál í dag? Þau standa á sama staði í rauninni en hérna já, það sko aðstaða, við rættum það hérna fyrir í þættinu aðstaða hefur okkur verið mjög hugleikin í kriganum og það má kannski segja það aftur að
ég veit ekki hvað kalla valdatíð eða sem sagt, það er einhverjir aðilar, einhverja persónur sem eru ráðandi í einhver tímabil og þeir sjá hlutina á ákveðin hátt og ég get alveg farið við skulum bara taka þetta örstund, kvikk 2004 þá vorum við algjörðu fokki með aðstöðu deildin var þá réttur 300 iðkendur þá byggðum við það sem við kallum risan sem við kallum það hálft hús þetta er sko heilt hús, það eru 4 veggir og gaflar og þak en þetta coverar hálfan ígildi hálfsvallar alright þetta byggðum við gerðum það þannig að ég gerði samning við þáverandi bæjarstjóra að hann leigði ákveðin fjölda tíma á ári og það fór í 1250 tíma fyrir það var borgað með þennan samning fór ég í bankan og við byggðum húsið allir sáttir svo leigðum við út tíma að því við höfum aflögu svo náttúrulega stækkaði deildin fjölgaði þörfinni á tími fyrir okkur við gátum ekki leikt lengur við vorum farnir að nota þetta hús sjálfir yfir 2000 tíma við vorum farnir að skaffa okkur sjálfir 1000 tíma en við komumst gegnum hrunið og komumst í gegnum þetta allt saman með því að hafa byggt þetta hús með þessar leigu 2014 aftur komið allt í kaldakól hvað gerum við þá? Þá byggðum við hús sem heitir Dvergurinn það er 1/4 hús geggjað æfingahús fyrir litluputana litlu stelputana hvað gerum við þá? Bærin áttu engan pening hvað ekki gert neitt foreldrar og forráðamenn við fórum bara í það, ég held 2 fundi við hækkum hérna æfingagjöldin 6.000 kall á ári og reiknaði það út á æfingu það voru 30 kall á æfinguna og við byggjum þetta Ertu að tala núna Dvergin, við byggjum þetta hús bærin borgaði aldrei krónu hvorki rekstur né leigu við sköffuðum okkur þessu tíma áramhaldið okkur vantaði meira bærin gerði það einhverja þarfagreiningu og það kom í ljós að greiningi var þannig að FH vantaði 1,2 1,3 fótboltavöll annað félag í bænum vantaði ekki neitt Þú vísið einn íþróttaföllurinn sem sagði þarna að fara bæ Já, það gerði þessi greining og upp frá þessu þá ákvað Hafnarfjarðarbær að bjóða út byggingu knattshús í Krikanum og þeir buðu það út snemma árs 2018 og það bárust 3 tilboð og þeim var öllum hafnað hæsta tilboðið var þá virði 1100 milljónir og nú virði tæpar 1600 milljónir því var hafnað bærin gerir samning við FH að við skulum byggja þetta hús þannig að við töldum okkur geta byggt það ódýrara hann kaupir af okkur risan og dvergin og handbolthúsið Þannig fjármanni ekki Það voru 790 milljónir sem fóruð til það við skuldum auðvitað í því og netto út úr því fengum við einhverjar 500 milljónir og það var skilyrt að við myndum nota það í þessar byggingu Við förum í þetta við byggjum húsið Við vorum með ákveðna leigusamninga vorum til þess með leigusamningu við KSÍ sem fann sig í því að taka tilboði frá Garðabær sem eru oddvitar og sverð og skjöldur sjálfstæðisstefnunar þeir fundu sig í því að niðurgreiða í samkeppni við íþróttafélag látum það eiga sig við mistum þetta við höfum rekið húsið frá 2019 við notum húsið svona cirka 2200 tíma 2300 tíma ári bærin hefur ekki borgað 1 krónu í leigu ekki 1 krónu þegar við fórum á stað þá vorum við með vaxtakostnað sem við réðum við síðan lendum við eins og allir aðrir í þessari vaxtabólgu og við höfðum engar tekjur á móti þessu, við gátum ekki sett þetta yfir á iðkendunar þar alveg lendum við vandræð Má ég spyrja henni þessi, nú komum við inn í ég las þessa Deloitte-skýrslu sem kom út eins og svo margir aðrir er samt þá, og það sem ég les út úr þessu er sniðugt af því nú við sjálfur starfa í íþróttafélögum að íþróttafélög taki svona gríðarlega stórt og flókið verkefni að sér að byggja svona hús
með svona, þú veist, tilheyrandi áhættu eins og vísa til þarna þannig eru bara utan að komandi í rauninni sko, já, bara, þú veist hvað segir maður, það bara kemur hérna á verðbólga og annars slíkt þú veist, það sniðugt, það fyrir mér, maður horfir á samskipti bæjarins og svona inn í félaginu að svona sitt sín í hverjum að hérna, við höfum sammála það er engin sem heldur að einhver hafi verið að gera eitthvað ólöglegt eins og einhver umræðan fór í og við tókum hann sérstaklega fram þegar við fórum í máli hér en hérna, þetta hafi verið bara of stór biti fyrir félagins og FH að byggja svona hús getur það ekki verið að það sé raun og raun Já, þá þarf það að setja inn í þessa jöfniðina er svo og nú skulum taka bara Hafnarfjörð eins og hann og ímyndað að þú sé skattgreiðandi í Hafnarfjörði FH er núna ef að bærin kaupir þetta á þessum verðum sem við erum að tala þá er Hafnarfjarðarbær búin að kaupa af félaginu fótboltahús fyrir 1,7 miljard það er að segja skessuna, dvergin og risan ef þú konverterar æfingatíma í fullan völl þá eru samtals æfingatímar í þessum 3 húsum 4.100 ári fyrir 1700 milljónir Hafnarfjörður og þá segja menn, er það forsvaranlegt að félagið hafi gert þetta? Ég spyr Það er forsvaranlegt ef að bærinn borgar fyrir tímana en ef að félagið á að skaffa þetta bara sjálf því að það er hvergi annar staðar sem félagið, og það vantar inn í þessa skýrslu, það vantar oft þegar fólk er að gera eitthvað og kynni sér ekki báða hliðarnar þá vantar alltaf aðra hliðina í málið Ég fór nefnilega, mér er svolítið gaman að heyra frá ykkur það verður að tala með haukana, af ég á góða vini sem eru F-fáingar og ég spjallaði þetta mál við á hérna og þeir sögðu, já en sko haukarnir gera svo hérna dýrhús sem það hefur byggjað hérna heldur betur en þá talaði ég við haukamann og hann sagði mér alltaf þeir hefur selt í raun og veru í rauninni landreignir fjármagna þannig hvað 1,2-1,3 milljarða sem fór síðan upp í ár og aldir líða þetta er náttúrulega, já En þannig Skulum halda þessu öllu til haga. Og þannig fór byggingafélaginu Gunnars er það ekki betri framkvæmt? Ég spyr ég Já, þá ætlum ég að svara þér. Ég ætlum bara að segja þér hvernig þetta er. Og því ég oft hérna skammaði fyrir það, sérstaklega heima fyrir að ég tala mjög mikið bara í boðhætti, sko. Og ég þarf að fara, og því að segja þér hvernig ég sé þetta. Okay. Þarna erum við að fá, og þarna og síðan ef við bara reiknar út 4,5% vexti, 25% afskriftatíma, þá er tíminn í kriganum 30.000 kall. Á öllum vellinum? Á öllum þessum völlum. Já, ok. Hver tími 4.300 tímar 30.000 krónur. Þú ferð upp á Ástjörn, þar er verið að reisa hús með öllu mun það kosta fullklárað 5 miljardar 4 miljardar 900 og eitthvað miljónir eins og þetta lítur út í dag svo núna rís einhverjur afturlafinnar og allt í lagi með það en það er svo gott með hérna, samlagningu að hún verður ekki pólitísk nýja félagsleg 2+2 eru og verða 4 þó svo þú segir eða þeir, já við seldum nú lóð hérna fyrir rúma miljard það er ekki ég að segja það nei, bara, einhver segir það all right ég er nú sjálfur í þessu byggingabygsi miljardurinn en af þeim tekjum þurfa 2/3 að fara í byggingaréttagjald og gatnagerðagjald all right ef 2/3 fara þá áttu 300-400 milljónir eftir drögum það bara frá 400 milljónar já þá er kostnaður 4,5 okay. Svo notur það sama reikningin því að þeir fá bara 2000 tíma út úr þessu húsi þú fær ekki fleiri tíma þá kosti meira það er bara ákveðni tímar og þá ertu með í vext og afskriftir 400 milljónur ári sem þýðir það að þú ert með yfir 200.000 krónur kostnaðin per æfingatíma En munurinn er sá að haukarnir alltaf eru ekki að byggja þetta hús sjálfur með öllum þeir áhættu sem þau fylgir. Það er raunni þarna kemur að við inn í enda því það sem að var að lesa skýsluna bara svo við tökum hana bara þú veist að því við fengum þessa skýslu og kannski aðalega bréfi frá Hafnarfjörði sem var lekið hérna maður byrtist í fjölmjölum hérna fyrir þú veist það er alveg svona maður hugsar því ég sé þetta það hefur gengið á ýmsu maður lesa það bara ég er bara leikmaður hérna og maður lesa þetta og loka spurningin í bréfinu sko hún er mjög gróf og pælir í því
það sko hvort að aðalstjórn hérna átti sig á því hvort að þessu búin að kynna sér gjaldþrotalögin og hver ábyrgð þeirra þannig að maður sér að það eru gengið á ýmsu þannig að maður veltir þetta fyrir sér sniðugt að íþróttafélög standi í svona gríðarlega stóru framkvæmdum með svona mikilli áhættu vegna þess að ég bara, ef ég endurspegla sjálf á mig það væri starfað, ég hefði ekki getað fengist við þetta því að rauninni á val að vera skiluru að byggja heilt knatthús líki ofan og allt annað það hefur verið bras Málið einfalt í þessu þegar menn spurja sig að þessu Já. og það er svo auðvelt að spurja sig á einhverjum ákveðnum tímapunkti Eftir hrunið þá kemur Hafnarfjarðarbær upp í Krika og spyr hvort að félagi geti klárað frjálsíþróttahúsið sem þá lá undir skemmdum sjálft bara frjálsíþróttahúsið það var óklárað, lá undir skemmdum við, auðvitað alltaf til þjónustu reiðbúnir, já við getum það skulum gera það á 3 árum við gerðum það, við kláruðum það, fengum það að borga á sama tíma eftir hrunið, að því við erum að tala um ástand og þá, þegar hrunið kom, þá gæti alveg spurti var bara einhver ástand, gat bara einhver gert eitthvað, að því það fór allt í fokk eins og núna heldur betur já. Þá kom þessi sami aðili sem heitir Hafnarfjarðarbær fekk lánaðu fekk að taka veð í eignum FH ekki til þess að borga fyrir framkvæmdir í Krikanum en bara til þess að fá lán rekstralán fyrir bæinn bara annars staðar á nokkur 100 milljónir og það tók nú tíman sinn að losa það og ég sagði það áðan við byggðum dvergin já Er einhver sem segja að hafi verið mistök? Nei, ég bara í heildin Við byggðum risan og þar borgaði bærin þó var ekki nema rúmlega helmingurinn af tímanum, þeir borguðu leigu já þess vegna gekk þetta upp þegar menn segja núna, byrjum við áttu við að byggja sem sagt, bærin ætlaði að byggja og hefði tilbúið verið milljarður í staðan fyrir 1100 þá hefði bærin byggta og borga allan þennan kostnað sem við höfum verið að borga núna já. Við byggðum það en bærin allar ekki að borga neitt Nei, bara það segir sér bara að það þýr ekki að bera hlutinu svona saman Nei, en ég bara taka þessu beint upp úr skýrslunni það ég ætla að segja Við höfum lagt upp úr því vegna þess að við vitum það að því við sittum hérna í húsi sem að hér var útgerðarfélag húsi fótboltans þú fiskar ekki á málinguna við erum að sjá að hér er verið að byggja rándýr hús sem gefa ekkert meira ekki fleiri tíma ekki betra aðstöðu en þeir kosta skattgreiðendur mörgum sinnum í okkar tilfelli 6 sinnum meira heldur en það sem við erum Þá ertu meðal annars að vísa til nýja húsin sem að Haukar að fá og kannski í Garðabæðinum líka En var það hús í Kópavogi og við erum með hús út En var það rekstar var það forsendubrestur í reksturinn þegar þið mistu tímana meðal annars frá öðrum aðilum var þetta reksturinn á það var náttúrulega forsendubrestur var þessi að missa ákveðna tekjur í leigu og forsendubresturinn var það að í staðan fyrir að borga 2 milljónir í vexti mánuði þannig að borga 86 milljónir Það er eitt bara í blálógin svo ég vísi enninu skýsluna, ég las hana og ég veit út ekki hrifin að henni Nei, hún er aðför á félaginu Ok, en það er til dæmis valandum þá einn sem þú talar um þessi aðför það er þetta gera alveg athugasemd við bókhaldið þú tókst þetta því og meðal hans þín mál dregin þar inn í þokkabót ofan allt annað Ekki í skýslunni þau eru dregin í viðauka já, ok, það var allan eitt og sama skjálunni hjá mér en sem sagt, bókhaldfélagsins þá spyr ég aftur sem sagt, þeir gera það segja, maður einhvern orðaskýslunni sem stjórntæki eitthvað svo leiðis og þá segir maður er hægt að vera með í rauninni af því það er mikil velta í kringum og mörg verkefni, flókin sem eru í íþróttafélagunum að bæta svona stóru verkefni ofan á þetta eins og svo kemur núna daginn og ég veit allan að koma fram fjölmenna það er ekki búin að gera öryggis úttekt á húsinu og annað slíkt og þess að sé ekki einhver samningu farin í gegn og jari þú veist, maður hugsa skiluru er betra að hafa einhvern ábyrgðaraðila sem bara byggingafélag sem kemur með svona sína fagþekkingu að þessu frekar en íþróttafélag það er raun og veru svona kannski útgangspunkturinn sem maður spyr sig að og ég held að margir spyrja sig að, ég held að ekki einn um það er alveg rétt hjá og taka þetta allt fram og þá ætlum ég bara að setja aftur hvernig dagarnir eru og hvernig þetta allt er ég nefndi að við höfum klárað þarna frjálsíþróttahúsið og það er bærin sem á frjálsíþróttahúsið og það er bærin sem á byggðum
það var tekið í notkun 2012 eða hvernig það var. Þessi sama brunaúttekt hefur ekki farið fram þar. Þannig að ég held nú að fólk sumt hvert en akkur er verið að gera þetta pólitísku máli? Það er vegna þess. Þetta er rosalega pólitískt, Jón Rúnar. Það er vegna þess að svo oft að fólk ætti nú bara að hafa steinana í vasanum í staðin fyrir að vera að grýta þeim. Það er vegna þess að það eru veður í þetta. Já. Þetta kallast að vaða í mannin í rauninni, það vaðið í félagið. Það er FH hefur skilað inn ársreikningum, FH skilar til bæjarins bæði áætlunum og ársreikningum félagsins deildana, endurskoðum. Það að segja að þarna sé allt í einhverju rugli er þvæla og þegar að menn lesa skýrsluna og þegar að menn eru að tala þetta mál þá er þetta þannig að Hafnarfjarðarbær ræður Deloitte í verkefni til þess að finna út úr því hver nakin kostnaður félagsins er við bygginguna. Nakin kostnaður, já, ok, já. Það þýðir það að þessi verktaki, hann er í ákveðni vinnu fyrir verkkaupan. Þetta er ekki skýrsla sem er unnin í einhverju svona því ljósi þar sem að menn er að vinna skýrslur til þess að komast að einhverju hvort að þetta hefur verið svona eða hinsegin. Þetta er keypt skýrsla. Já. En ég vona nú að fólki á Deloitte sé nú svona nóg mikli fagmenn til að koma með sína það breytir því ekkert og að því að mín persóna til dæmis er dregin að inn. Hún ger það? Já. Finnst þér það faglegt? Þeir ég ætla að vona þessu faglegir, finnst þér það faglegt? Nei, ég held að þeir bara svona sjá eitthvað sem þeir gera athugasemdir við, þeir sá eitthvað mismun og þá bara svona flagga þeir því. Ég er bara að spyrja það, finnst þér það faglegt að því þú sagðir ég ætla að vona þeir vinni þetta faglega. Já, ég bara svo sem ég lagt mat á hvortum finnist að þeir hafi átt að gera það ekki. En ég var ekki að reyna að draga mig út úr þessu þetta snýst ekki mig, þetta snýst það og við erum að sjá þetta og þess að því vorum að tala þetta almennt, nú höfum við verið að tala Hafnarfjörð. Við erum að sjá það nú til dæmis verið að fara í þjóðarhöll það er lagt upp með einhverja 17 milljarða svo skoðaðu bara hvað er verið að gera að því, sem það áðan líka hvernig er þetta gert erlendis við erum að sjá Telenor-höllina sem úrslitaleikurinn í handboltanum var í Bærum við erum að sjá boxen í Danmörku nú þjóðarhöll sem verður tekin í notkun í Færeyjum núna eftir stuttan tíma og hvað kostar þetta og hvernig er þetta gert höllin í Bærum tekur 15.000 hún kostar 7 milljarða boxen tekur 12.000 hún kostar 6 og við myndir uppfæra tekníkarnar í Færeyjum kostar 5 eins og hún er núna fyrir 2.6 og ferð með hana upp í 6.000 manns á kostar hún 7 þetta hvað er að okkur hérna það er vegna þess allir þetta alltaf það er fólk að taka ákvörðun það er að nota annar manna peninga og kröfurnar verða alltaf svo miklar og svo eins og með þessa þjóðarhöll og hvernig á að leysa það höldum nokkra tónleika já, ok, gerum það flott, þetta er náttúrulega bara Þið hafum alltaf talað við því að byggja hagkvæmt Við höfum talið og við segjum núna þegar að fólk er að tala eins og FH að þarna komu forráðamenn bæjar eins og tala að hús talar gjaldþrotalögin og veit ekki hvað Við höfum og meira að segja bæjarstjórinn sem þá var Rósa hún skrifar bréf eða skrifar grein í Morgunblaði í ágúst 2018 þegar var búið að ákveða að FH skildi byggja þá talar hún að bærin síni ábyrgð í fjármálastjórn og að FH sé með þessu að spara bæjarbúum 300 milljónir þetta stendur bara skrifað þetta er grein frá ágúst 2018 þetta byrtist í Morgunblaðinu og svo byrtist þetta líka hjá Sjálfstæðisflokknum í Hafnarfirði Akkur er svona súrna þetta svona, þessi samskipti þessi pólitík sem er greinlega ég nenni ekki að fara yfir það er bara, það verður
sko, það bara eina sem augljóst já, þau geta sko, FH að verða 100 ára FH stæðsta frjálsa félagið í Hafnarfirði FH í gegn hjá FH hafa farið þúsundir einstaklinga sem hafa komið til manns í Hafnarfirði og gert samfélaginu gott FH hefur staðið af sér allar pólitískara væringar FH hefur staðið af sér öll stormviðri í efnahagslegum tilleitum við erum stórveldi við verðum stórveldi við erum á meðan misjafnir pólitíkusar í gegnum tíðina gleymast við gleymumst ekki, við verðum stærri og það snýst þetta við erum fyrir utan pólitík við erum fyrir utan pólitík okkar verkefni að göfga æsku Hafnarfjarðar það það eina en vesenni samt Jónunar að íþróttafélög í Íslandi þau eru ótrúlega upp á sveitafélögum komin því miður já, ég ætla bara að segja það aftur að þessu þarf að breyta vegna þess það til dæmis í öllum sveitafélögum stendur einhverju samþykkt að æskan eigi rétt á því að æfa íþróttir og hver á að gera þetta þú átt bara að reka íþróttafélag það vegna þess sem ég sagði þaðan við höfum verið allt og sjálfgefin við þurfum bara að átt okkur á því hvað það að vera með íþróttastarf hvaða þýðingu það hefur það byrji allir á því ráðamenn þegar þeir eru spurðir já þetta mikilvægt fyrir íslenska æsku og þetta blabba djúmbi deg en það gerir enginn eitt í því það er bara svolítið það þarf að hefja þetta til vegs og virðingar og þegar það orðið þá verður ástandið ekki svona í augnablíkinu hvort það sé eitthvað súrt ástand á milli stæðsta íþróttafélagsins og einhverja sem eru kosnir í einhverju augnablík í pólitík skiptir engu máli í stóru samhenginu engu Jón Rúnar svarar þessu öllu í yfirlýsingu sem hann sendi frá sér í byrjun árs og það svo sem auðvelt að nálgast hana bara með einföldu Google og þar getur þú séð allt sem hann hefur þetta að segja Jón Rúnar, ég bað þá sem að hlusta að spyrja eða fengi að spyrja einna spurningar og það hrundu inn like no other sprakk allt og má ég henda þau nokkur spurningu bara alveg í lokin frá hlustendum frá fólki sem hlustar á Dr. Fútból vissi fólk að ég var að koma já, ég sagði frá því að þú var að koma og það eru margar mjög góða spurningar bara ef ég fæ stutt svör við þessu ég meina, hér spyr Alexander Harðarsson fundurinn ekki fyrir 6 í hvenær stendur til að gera Kaplakrika aðgengilegan öllum fötluðum stuðningsmönnum ekki síður en ófötlu ég tel okkur vera með þetta aðgengi en að sjálfsögðu má gera það betur það eru örugglega einhverjir kímar sem við þurfum að bæta en það með þetta eins og annað maður tekur það á sig að hafa sofnað yfir því og ef það eitthvað sem við getum bætt þá endilega kom með það heldur betur, Hilmar Ægir spyr hvernig gengur hybrid-tilraun á Efragrassinu og ef menn voru sáttir og þá búast við hybrid-grassi á aðalvellinum Now you're talking fyrir okkur var þetta nú ekki tilraun við vorum nokkuð búin að vita hvernig þetta virkaði þetta hefur komið betur út en við þorðum að vona og eins og ég veit ekki hvort ég hafi sagt það í þættinum eða þér eins og í Danmörku til dæmis þar danska fótboltasambandið að bara í hybrid væðingu valla þar og að sjálfsögðu mun Kaplakriki verða hybrid væddur en þeir eru núna bara 2 grasliðin á Íslandi það bara þeir og Skæn það eru komnir í gergrass en Ísland ekki vagga fótboltans í heiminum Nei, svo sannarlega ekki Jón Július spyr hvenær áformað að setja upp flóðljós í Krikanum svo hægt sé að spila á virkum dögum á haustinn og annað slíkt og kvöldin Nú segi ég eins og vanur pólitíkus
Mikið var gott að fá þessa spurningu. Já. Við höfum akkurat verið að tala það. Þetta vantar hjá okkur, en við höfum verið að segja það innan í íslenskum toppfótbolta, hvort að við getum ekki farið í flóðljósa væðingu á völlum og við vorum að vonast til þess til dæmis að það mannvirkjasjóður hjá KSÍ að taka hann og nota hann til einhvers tíma og gera samning við sveitarfélaginu í Íslandi að koma með okkur í það. En nú sambandi búið að taka þá peninga og ætla að nota það í uppbyggingu á þjóðarvelli sem að ég ekki alveg sammála hvernig menn að hugsa. Fór mannvirkja kostnaðurinn? Það búið að taka hann til næstu 5 ára aldrei og hann skal nýttur þangað. Við vorum að tala handboltahöllina á það sko, þjóðin á að borga það. Ok, næsta. Já, já, það eru ansi margar spurningar til þetta. Maður sjá, hér já, það Kári Sölmundarsson, hann spyr... Sá góði drengur, sæl Kári. Hann spyr hvaða sýn, þetta svona léttara, hvaða sýn hefur á þróun heimsmarkaðsverðs á salti? Ég bara hef miklar áhyggjur af þessu Kári og við þurfum nú að bara beita okkur verulega í þessu. Já, hann nýtti sér þennan vettvang til að skemmtilegasti leikmaður sem hún séð spila fyrir FH. Skemmtilegasti? Já, svona sem hún bara gaman að horfa á. Sigurður Bond. Siggi náttúrulega, það er ekki að tala um hann og tala um aðra leiðinni. En ég veit ekki með. Eitthvað svona uppbóls, eitthvað svona gaman að horfa á? Já, það var náttúrulega gaman að horfa á wow. Borgvart. Alan Borgvart. Það var gaman. Það var svona nýtt tvist inn í þetta. En svo alltaf bara, koma, allir guðina. Já. Allarnir. Já. Allir guðina besti leikmaður sem þú er. Já, Davíð, já. Er Óskar spyr, er sárt að sjá að Káringa séu konum með sterkara lið en FH? Ég veit ekki hvað sér það, ég sé það ekki. Nei, hann segir sjá það. Já, ok, já, það bara, þess vegna er það ekki sárt fyrir mig að því ég sé það ekki. Sætast titillinn? Fyrsti. Já, og svo eru hér, já, ansi margar, það mennur að velta öllu hérna fyrir sig. Pétur Magnússon spyr, hefur Viðar, hefur hafið þið rætt endurnýjun á hljóðkerfinu í Kaplakrika? Menn að spæla í öllu hérna sko. Já, þarna hittir einhver naglan á höfuð. Er eitthvað bras þar eða? Já, það við þurfum að laga þetta. Þetta er svona eins og var í flugstjórnum klefanum í Kanada, en þetta er náttúrulega hörmung sko. Já, hvað Rúnar Freyr Gíslason leikari spyr og auðvitað framkvæmdastjóri í Eurovision, hann spyr hvaða undraefni er í Unbroken? Frjálsar amínósýrur. Já, þannig að já, ég ætla að fara að hleypa Jóni út í daginn. Ég meina, Guðmann Þórisson, hann biður nú bara að heilsa og spyr hvernig að vera svona mikill kóngur. Spurðu drottninguna. Það er svarið frá honum, þannig að það er þannig að þetta er því miður, þá getum við ekki komist yfir allar spurningu. Gunnlaugur Jónsson Íslandsmeistari margoft með Skaganum, hann spyr náttúrulega spurningar sem ég var búin að spyrja það sem hann velti fyrir sér hvað var til þess að FH misti flugið og þú kendi sjálf við þér það. Þú gerir það, þú sagði það svona. Jú, ég sattur. Gæti ekki að mér. Já, en FH rís aftur eins og við fórum vel yfir hér rétt áðan, þannig að eins og ég segi við eins og Fönixin sjálfur og þau miður, þá getum við ekki svarað öllum þessum spurningum, en ég þakka kærlega fyrir þessar tugi spurningar sem að duttu hér í hús. Ég veit að hvet alla til að verða þessi út hvað gerist á sem fundi í dag, þar sem á að fara yfir þetta með íþróttarhefingunni, þá gera allar launumönnum og þetta er flókið mál, afskaplega flókið mál fyrir allan venlegt fólk. Það er það. Þetta er svo skrítin vinna. Mjög einföld lausn eins og fórst yfir. Þannig að og vonandi finnst lausn á þessu og alþingi verður þetta klárað. Jónúna, það er búið að standa lengi til að fá þig hingað og frábært að fá þig og ég nýtti tíman og notaði kreisti allt út úr þér. Já, fann að hugsa hvað þetta væri eiginlega. Það er alls konar fólk búin að koma í það. Já, það er alls konar liðin að búin að búin að þetta.
Ég hef búin að bíða hansi lengi og það sem að þú hefur eitt sem þú hefur, það er ágætis vald á íslenskunni, ég er búin að nota rjóman mikið þetta vörðum, því að hann er næringarlaus og ég nota hann við hvert einasta tilöfni. Það er allir búin að fá rjómakenninguna. Já, þetta er já, það verður samt að fara varlega. Í dag má ekki nóg skaffa hann hlut, þetta er alveg steingelt, sko. Já, en eins og ég segi, það er næringarlaus rjómi sem að allir er að fleita þessa dagana. Þannig að Dr. Fútból þakka fyrir sig og þakka ykkur báðum fyrir að koma. Jói, takk fyrir að koma. Takk. Verið sæl.